bengong begitu? Tadi emak dateng. Terus? Emak kepengen ikutan arisan sama teman-teman SMA-nya. Tapi Tati yang bayar. Terus? Kalau dapat nanti duitnya buat Tati. Terus? Tapi Tati nggak mau. Kenapa? Tati takut nggak bisa bayar, nanti emak yang malu. Jadinya emak nyalain abang. Ya udah. Abang tadi pagi dapat langganan. Aku ngider aja, cuy. Di sini sepi. Ya lagian jam segini lo mangkal di pangkalan, ya sepi lah. Kamu jangan kangen ya, cuy. Amit, amit. Assalamualaikum. Tat. Waalaikumsalam. Kak Ojek, Ojek, tolong antarkan beta pulang. Ayo. Pakai helm, Bet. Ya. Kemarin donat akhirnya laku berapa, Tat? Gak ada, Mak. Hah? Kenapa? Kata Bang Ojak kemahalan. Laki lu bilang nggak kalau itu donat enak, empuk, dibikinnya dari bahan-bahan nomor 1. Bilang begitu nggak? Nggak tahu, Mak. Kan yang jualan Po Mumun. Jadi yang bilang kemahalan, laki lo apa si Mumun? Bang Ojak bilang ke Tati, Bang Ojak dibilangin Po Mumun. Ya udah, nggak usah sedih. Ma, ada orderan kue lagi? Belum ada. Apa nggak gini deh, Tat? Lo ikutan arisan aja sama teman-teman SMA emak. Mau kagak? Arisan? Iya, arisan. Jadi yang bayar elu, nanti yang dapet juga elu. Emak mah cuma nitip nama doang. Tumben lo sendiri, biasanya berdua. Tidak, Kakak. Kita sedang berantem. Kayak berantem, kayak bocah. Enggak ah, Mak. Hah, kenapa? Takut. Takut apanya? Takut kalau pas waktunya bayar, Tati lagi nggak ada duit. Ntar Mak yang malu. Ikut arisan aja takut nggak bisa bayar. Laki lo kerjanya ngapain aja sih? Ngojek, Mak. Udah bagus kerja kantoran. Malah keluar lagi. Stop, Kakak. Stop, stop. Ini, Kakak. Terima kasih, Kakak Ojek ya. Ya. Sekarang ngojek doang, penghasilan kagak seberapa. Lu arisan aja kagak berani ngikut. Takut kagak bisa bayar. Bang Ojak penghasilannya kurang gara-gara motornya, Mak. Kenapa? Larinya pelan. Lo belain aja terus tuh laki lo. Udah, mau jalan dulu, mau ke pengajian. Kayak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bur, yang habis. Bur. Bet, mau kemana lu? Pulang. Tumben, kemarin asar udah lewat lu masih ngejogrok. Sekarang zuhur belum lewat aja, lu pulang. Iya nih, kemarin giliran bikin banyak, yang beli sedikit. Sekarang bikin sedikit, yang beli banyak. Bet. Bur, yang habis. Assalamualaikum, Mai. Waalaikumsalam, Be. Mau kemana, Be? Ini, itu, ke rumah Pak RW. Oh, Iya, ke rumah Pak RW. Gitu dah. Kayaknya sekarang sibuk banget ya, Be? Banget, Mai. Woi, bengong aja lo. Sakit ya? Sakit, Jak. Iya. Kencengan ya? Sorry Pur, sorry. Muter sono. Jangan bengong aja lo di pangkalan. Tadi pagi aja gue dapet rezeki. Rezeki apaan? Gue dapet langganan. Ada ibu-ibu pindah ke Rawa Bebek 5. Gue ntar jemput anaknya sekolah. Lumayan, 400.000 sebulan. Ngomong-ngomong tamu yang suka datang siapa? Tamu? Iya tamu. Tamu yang mana? Tamu yang itu. Yang itu mana? Be? Katanya mau ke rumah Pak RW. Iya. Kok jalannya ke sini? Rumah Pak RW kan lain arah. Ya dah, kalau gitu gua ke sana deh ya. Ya. Assalamualaikum, Mai. Waalaikumsalam. Gue barusan dari Ambasador. Ngapain? Beli handphone. Ngapain handphone lu? Bukan buat gue, tapi buat bapak gue. Oh. Mana handphonenya? Belum ada, belum beli. Gimana sih? Buat beli yang murah aja, duit gue kurang. Jak, lu kan habis dapat rezeki. Pinjemin gue duit dong. Bukannya gue agak mau minjemin lu, Pur. Tapi kagak ada. Lah tadi 400.000. Itu mah duit langganan. Gua keterimanya ntar habis bulan. Sekarang mah kagak ada. Dah. Mau kemana lu? Pulang, gua lapar. Duitnya? Kagak ada. Purno. Purnomo. Be, sendirian aja, Be. Be. Lu kan lihat kagak ada orang lain. Nggak ada sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa lu bengong begitu? Tadi emak datang. Terus? Emak kepengen ikutan arisan sama teman-teman SMA-nya. Tapi Tati yang bayar. Terus? Kalau dapat nanti duitnya buat Tati. Terus? Tapi Tati nggak mau. Kenapa? Tati takut nggak bisa bayar, nanti emak yang malu. Jadinya emak nyalain abang. Ya udah. Abang tadi pagi dapat langganan. Langganan ojek? Iya, sebulannya abang dibayar 400.000. Alhamdulillah. Tati bisa ikut arisan, Bang? Jangan dulu. Rencananya itu duit abang buat angsuran motor baru biar lebih gesit. Nah, jadi bisa ngambil penumpang yang agak jauhan. Duitnya lebih banyak. Amin.